Epran pen tame chelar nangji chelarpo. Si ne chu ta pulo. Kachesong along lasi karju nangji ho. Non kachari bom atum nepran si nangke-en ma. Ma hala aron selam si bang kona mana amen si kangthan ma. Hini angbong isi masi chongvai non. Bang kona aso amen ingthanji ingthan non kalite neliphan neli pran en than non. La hini angbong. Choose the correct answer pu asonsi isi masi chongvai non kolo bang ma. Ta la hini avelo chongvai lo. Alam bang lason lo. Hala khaiso pujerso atum aphan jongsi raire pulo tangte halatum ke adim si chelong thedetpo. Non bisar alam hadak ke komat ma amuluk ke-ong atum aling si dak ke amonit chotoidunpo pulo tangte bisar alam ilitum ke apharo arleng dolo. Ilitum ke banghini bangthom ta ingvai pen toidun unpo. Komat netum ke bang pho throk vet pulo tangte inut ta lemdetpo. Lasi la kapachingbarji aphan si amuluk le jumhek sita avedet sita latum aphan ta hadak amonit chotoidun nangji pusi lake isi Bharat kachari halaso aron along si lake ketok ponlo. Si non ilitum ta amuluk ke bang pen chepangbar te nohok ta lemdelang sitame itum ta MP inut ke hadak parliament along chotoidun un. Lake constitution hala Ambedkar atum kaselam ahut si lake nangsik nangdang pi ponlo. Athema latum aphan ke lason aron pen raikom ke pulo tangte latum ke avedetpo, mo nisi ke virdetpo lake. Asimsap ta avedetpo. Mo bang chethan chotpo. Aphrang ke son son a-Karbi atum ta dole, son son tribal atum ta dole, ponsi chethan chotpo lake. Lasi halaso nangkerai ajoine si pini arni itum ta methang council pu chipudun longlo, methang MLA pu chipudun longlo, methang MP pu chipudun longlo. Amat aron abang emesenlo, amat aron ke-ot atum abang ledamdedetlo. Kopi aphan si ephan nangkerai ma, halaso athe abang chininedet amatsi, ha avi bedam ronglo. Lasi neli pangbar dam titi, nopak abang ke arso pame, resetlo, kelang ta amek do thui pon an daklo, an nopak kere. Amat, hapu ingram sulo, sita, kepan dam abang ave pulo tangte anopak amethang ke katkilo mati, anopak dambo kepan dam dilo ke anopak ke. Archungkok mat bivet. Ilitum along ta aron ke mepiklo. Ladak Karbi Anglong arlo ke lake tribal areas lo, ladak kedo a-tribal atum aphan keraikomji aphan si laso aron Sixth Schedule kebivetlo pu amatsi resetlo, mepiklo amat bikok. Ot-edet. Ingram sulo ta pan abang ave, anopak reset ta bikok archungkok. Haladak abang non keledamde adim abang ke. Lasi pini arni ke hala statistics itum la armu kalakha aphai chethan damlo pulo tangte sar ta thanver tilo. Ningkan 1951, 1951 pulo tangte non pen ningkan 70 aphrang alam. Halaso ahut ke ilitum along aphai ke tribals atum, inglong aso atum 96% do pusi pulo. Pulo tangte bang pharo angbong ke, bang kona mana atum ke, dak ke bang phlivet lo mati. Pharo angbong ke. Sitame mo pen neli pulo ke. Anopak reset ta archungkok, pan abang ave. Amatsi aron ke dolo, sita ot abang avedetlo, lang abang avedetlo, pur abang avedetlo, amatsi 1951 pen vangbom, vangbom, vangbomlo, non 2011, 2011 aningkan an ke armu lakha thulo, census dolo, halaso ahut kelong abang ke ilitum ke, bang pharo angbong ke Karbi atum abang ke, bang 44 avelo. Anke tribals atum-an chepangrumpet si bang 55. Pulo tangte achitim an bak ke lake kona mana atum si nangplengsetlo. Te laso apor ahut ilitum charju sinang. 1951 pen 2011 an. Laso ajak dak ningkan 35 angbong si ilitum aphai nangkesunsi achitim an ke nangsuntuklo. Pulo tangte non ephrang ningkan 20. Pulo tangte lang nang non 2030, 2050 aningkan, 2050 30 along lang pisi manpo matha sinang. Laso ateng si manbom, langdun phrong, chechakdun phrong pulote pilo manpo. Pulo tangte bang pharo angbong pen ke so Karbi aso atum ke bang 20 ta doji ma ave ma. Tribal chingrumpet ke bang 25 ta doji ma ave ma. Halaso angdeng lo nanglepo. Laso kamatha-it ajoine si, hala mathalo pulo tangte matha pame nang mati jo. Laso kamatha-it apotsi la ove kebi atum ke nangchonphlot mati. Nangbarphlot. Komatne aman apeng kachinghon he, komatne kamatha thekthe atum, kacharli kave atum le hadak Diphu rongsopi along nangbarpak le ape ave ari ave le dak ke, tovar along kedamret kali mati. Kamatha kesung lo. Te non Chesongse non arjapji pulo tangte mo arnisi ke dak ke itum ke asim sapse avedetpo. Ilitum mek hini no hini pensi theklong phrongji, itum kevir he chetheklong phrongji. Laso kamatha ira ajoine si nangbarplot. Lasi halaso kachesong pini arni anta arjaplo kothe ke lahelo. Lasi lasonsi non ta mathathip. Akaprek ke matha un-elo. Athema neli ta bisar alam neli mathapo. Pine klem rongpo, pine boreng avarsai pine klem rongpo, par ke klemkledetpo pu mathapo. To, neli reng mesen tahai po. Hem dovetlo, chovetlo, kedovetlo. Hem chubo chelo osomar do. Mo osomar kahut ke pholi po lata, seta. Kephu kephu thaklo. Lasi mo a-ove aphan ta kapamesenji aphan ke neli ta arpu dolo. Neli methang ta arpu dolo. Mo a-ove aphan kapasungji aphan le neli ta hem kachubo che kali mati. Mo a-ove ta hatum ta kereng mesenji aphansi neli ta hem kachubo chelo. Non ta hem akesar atum ke dobom hala chemathai, mo ne osomar atum aphan ne longle ko-an tekang tipo. Atum mo pilo chopo lake chematha vek ke mati. Lahelo, biri bithung pangchu tekang nang, longle korte bangthom do tame asap sap ke tekang nang lason ke chemathai. Hala helo lasi non ilitum sitame mo laso mo a-ove aphan kosonlo katekangpo itum. Akesung si aphang along arbak tekang hupo ma, ma kapejoi ke-i aphansi klempo. Labang ke non ilitum aphang si to so arpu abang dokoklo. Lasi ha 2016 aningkan lo, 2016 aningkan pen chesong chesonglo, dak council aphan ta pupiklo, itum along aron ta dolo ti. Bang kona mana aso atum aphan amen kangthan ke lake aron re ahormu kalilo, aron dolo, nangtum along jakong dolo. Lake komatne akhei aphan lang selet nang hijim nang aphan kalilo lake. Kacheraikom aphan lo mati. Ekhei kachinghon ke bang akhei aphan kelang selet kali mati. Neli pai aphan kachinghon ke mane apai aphan kelang selet kali mati. Epai aphan kachinghon ni ke neli along ta jakong dolo, a-right dolo. Lasi ekhei kachinghon, elongri kachinghon ke bang akhei elongri aphan kelang selet ke hijim pu lang kalilo lake. Lasi tu chotoi pilo sita bang arjuje dalo. Arjuje ongsi ha High Court lalo, High Court along itum dam nangkoklo. Te High Court si kangsai atumlo ke. Komat alam si ahok kali ma kalang ma pu kangsai atumlo. Lasi chingsai damdunlo. Hadak ke court along angthek lang anglo. Ilitum kaningje alam si ahok pu bang ningje datlo. Court along kachilin adimlo mati. Kachilin adimlo. Komat kaningje alam si ahoklo pu kilin adimlo. Lasi ilitum alam si ahokpet pusi dak ke kilin along eklanglo. Si council aphan order pilo, nangtum chiklo jonthom angbong selam non, lapen bang kona mana amen kangthani aphan aron pinchong non pulo seta chiklo jonthrok nangji pusi chethak dunlo alanglitum. Ta chiklo jonthrok damjui ta selamle, ningkan isi damjui ta selamle, ningkan hini damjui ta selamle. Alanglitum arpu jut thai. Election dothu-et, haithu-et, ingnithu-et, anta non ta klangkle lang aro. Lasi neli kipuji pu abang lahelo. Hala keklem kangtung atum aphan, akhei aphan kachematha atum aphan si arpu jongsi ili pipi pulo tangte lake laso ateng si dambompo lake. Hala Teron asangho inut ningje verti. Non ateng si ilitum keklem pulo tangte lake ningkan pho kali, ningkan kep kali, ove thomkep ta longle pu laso alam lampar kali. Laso alam ningje verti mati. Laso alam ningje verti. Lasi halatum arideng le hodai bom lake rat aphan kosonsi kethanbom ma, kelang selet ta kalilo ti. Di, kelang selet ta kalilo, thang ta kalilo. Thik klemkledet pulote kopisi bilang. Klemkledet apotsi ili ke kipulo mati, sung-i pinlo athema alang klemkledetlo pulo tangte alangtum det si kesung-i pu kali mati. Ili anta sungdunbomlo. Ili kelong nangji an van ta bangsi cho-etlo. Ha esomar kacharli long nangji avarsai ta bangsi longloklo. Ili kachoklem nangji a-business ta bangsi klemlo. Ha nelitum ahomosti son Kopili son son ke. Ilitum si dak kethur pen haisi itum methang rat aphan kachelang nangji adim lo. Seta nangkehaithu abang ha Bihar pen kevang masi dak. Pini ke recho lo. Neli pu verti. Rong isi aphan ili arjupo. Dak rong asar neli ha nani Bihar pen van pen dak rong asar barlangde pute kroi abang avedei pu. Seta ha dak Kopili along son son ke lake rong isi kali, rong pharo arat asar si ha Bihar pensi vang. Hala abang ning chi abang ave pu neli. kapangmar pen ta rong isi aphan te dak nangpatlangde pute kroi abang avedet. Apharo aphan abang kroi lata. Lason isi kamatha kele damde ta dudu. Lasi non abang punon punon atovar ke chiri vek nang. Lapen nelitum ta kejapon atumlo pulo tangte kosonlo pu abang ke matha arju thurong abang kalilo. Atovar ke isi ba isi atovar ke lake rithek vek nangpo lake. Lasi non aphi si neli det kematha lake chingvai avelang. Ta neli det kematha abang lasonlo. Non apor ke do-elo. Non la 27 ke ako election nangle thupo. Lasi laso aphrang aphrang itum jongsi kona mana so atum amen jongsi ilitum ingthan thekthe pulo tangte ilitum si lake sungrap plangpo. Amatsi neli mathalo, i-un-e ason ke ave, jongsi klemsip pulo tangte neli la Punjab along kachesong masi pangbarpo heno. Laso aphi itum pisi klem ma chethan na. Punjab along ining kachirung dun nang alam, ining kethe dam nang alam ke lahelo. Central government atum, central government pu tangte lake kangtang nai sorkar lo ke mati. Laso sorkar atum abang Farmers Act isi selam lo. La sai katiki arat atum aphan isi aron pinchong pilo. Laso aron abang ke sai katiki arat atum abang ke aning ingsamsedetlo. Pulo tangte sai katiki arat ke jasemet ke Punjab si ke-ong. Lasi halatum si kachesong thurpak, laso aron ke chokche thurpak lo. Latum akachesong chiklo jon ta kali, chiklo jonni ta kali, ningkan isi asose ta sangse mati. Hem pen a-tractor, agari motor chepon thai si tovar suding si damvaretlo, damvaretlo. Ha tovar along nane tarpaulin pen chikim hok si dak si kachutun kachudang damvaretlo, damvaretlo. Monit ta thilo. Inut thilo ta sangse, banghini thilo ta sangse, bangkethom thilo ta sangse. Chesong lenlo ningkan kangthim. Lapu-an si kachesonglo, central government pu tangte ajakong kethenei atumlo, hala ajakong kethenei atum kapinchong aron si pachingsek nangdaklo kante. Central government atum laso Farmers Act ke chevar nangchorlo ke di, chingsek nangdaklo. Lake hala sai katiki arat atum kachesong aning thin kangtang kring ajoinelo. Chingsek nangdaklo. Chingsek daklo, chingsek daklo, ta latum diya ta diya yedetlo. Laso sorkar aphan. BJP sorkar si selamlo mati. Neli non party pu alam ne pudam mati, dente kachesong pu alam si ne pudampo. Amatsi aphi abang ke nangtum lapu-an si nangklemdetlo apot, netum ta nangdiya un-elo, netum ta monit thibinlo apot, pusi aphi abang ke election dolo, amatsi Aam Aadmi Party aphan si adim pidetlo. Punjab along alamlo. Adim pidetlo. Pidong atum abang hadak ke hini ne thom an si longchotlo. Aning halaso aning kekangthek, aning chibithek pulo mati. Netum arat aphan lapu-an nangpasungpi apot netum ta labang nangdiya un. Laso abang dolo. Lasi non neli puji pu abang lalo. Ilitum choningri bom ta abang nangselam pipedetlo. Nangselam pipedetlo apotsi non neli kematha abang lapusonlo. Pu ahoi pen ilitum ta kachesong nangchengpo. Ekeng pensi vangpo. Ekeng pen vang vangpo. La Karbi Anglong atok non ke pu-an ke helatdetpo. Ekeng pensi dam, chesong bom dam bompo. Laso kachesong ke laso aron pinchong chetik abang kona mana amen ingthan thetik ke netum ke sangselo. Ko kenangji pulo tangte neli lampar le kaningje pu ta kalilo, epran pen tame chelar nangji chelarpo. Si ne chu ta pulo. Kachesong along lasi karju nangji ho. Non kachari bom atum nepran si nangke-en ma, ma hala aron selam si abang kona mana amen si kangthan ma. Hini angbong isi masi chongvai non. Bang kona aso amen ingthanji ingthan non kalite neliphan neli pran en than non. La hini angbong. Choose the correct answer pu asonsi isi masi chongvai non kolo abang ma. Ta la hini avelo chongvai long ke. Keklem long ke. To laso angdeng anyong si damde pulo tangte la ke keklemji pu abang ke neli theklongledetlo. Angthin kethe si chingvai rong mati. Nangtum si ingthin the ma, nangtum si ingthin the ma pu chingvai rong. Atum kaningje alam ta ahoklo pu abang mathathedet. Ako athengno ta chip, athengno ta pulo. Mantu ne la pinpur alo memorandum kethon dam ahut ta klemdet non ti nanglitum. La pachundet non. Nangtum klemdet pachundetlo pulo tangte rat det ta nanglitum aphansi bang mir alek nangpa-ipo. Akumlin ta selam sin bang nang ardompo. Nangtum anghoi avedet natho. Halason pini det natho kechimatha nanglo pu ta pupiklo. Seta keklemji aphan abangke Aning apok avedet. Kamatha si sonvet mati. Khei longri abang do ave abang chinidet ta neli non kangni bom anghoi abang ke dobom nangji. La ithevet apot kamatha ke. Ne inghoi abang do ave sita ne khei ne longri reng nangji pu ha ba hala abang kalidet. Kamatha abang. Ason pinak yo. Amatsi kesung le halo. Lasi non neli kiripji alam le halo. Laso apot kapechundetji aphan abang ke ivi iphik pen ta chelar nangji pute lake chelardet nangkokpo. Chun nangji ke. Pirthe along jat ta kejoi longle. Kopine kelongji aphan ke pini anam tuvek nangpo. Non ahut akai neli puver ti chainong hita kejoi longle pu ha Diphu along ke nane sai katiki atum ke arit along longle ahor aphan pu ha bang hem si chainong hi Tata Mobile a-truck isi namlo pu tangte suri thom phli ke chonam nangji. Si pine kelongji aphan ke pine ason bak ke tu nangji. Lasi ilitum akemang ta pine ason bak kelongji aphan ke lake anam ke lake tuvek nangpo le. Lasi ivi ta hai, iphik ta hai, ing-i ta hai. Labang chipu ke jalo ta lake tuvek nangpo. Ko laphan abang ke phere ta pherelo. Keklemji klang kedam ta dolo. Ke non kadokave rat aphan kachiningri alam ke lahelo. Ahokpet si klemlo apot. Ha ining aklong si pensi klemlo apot, ining rat aphan kachiningri ison avelo ining keding abang. Ining keding abang. Te kechundetji aphan ke menmen pini asok ichoklo apot penap si rot long pheji pu kalidetji po. Chonghong nangji, kapathe kemen a chonghong nangji. Lasi ilitum ta chonghong nangchet tahai sita ning keding abang ke kenangsotlo, nangtum ta la chunche tik abang ke nangtherun thip pu pusi neli ke ning chepathe ponpo. Lapen dak tebok terai rong si don rap jirpo jirpi do-an aphan tame lamthu lamdok pen pakroi ponbom pu pusi neli abang ning the ponlo he. Athe arnam kadokave aphan ajakong pitang do. Komatne lam rat athengno ningje thek tahai. Ba inut banghini athengno ke ningje thekthe tahai. Komatne ke lam lun thekthe tame kaprek kerap kaningri pen pakroi un atum ta do. Si kaprek kaprek ajakong do lasi anuttin sitame neli ta neli nuvet kroichot abang kalilo, banghini bangthom aphan ke neli ta than mumpo pachini ponpo pu laso akemang anuttin ta laso akemang dolo pu tangte ilitum abang erat abang chan ponbompo. Lasi ya, para pajirpo atum aphan ta na churolo pu pini kevang along kadokave nangchetongdun thekpo lapen dak pini kachetong rat do-an sitame nangtum nangchingtung thek, nangchar-i thek, kehirjume nangpi thek apot nangtum aphan churolo lapen non kevangji arni an sitame nangtum nelitum aphan tame methang korte mutilo, methang isi methang isi lo pon chematha ponverpo pusi neli ta ning the ponlo. Amat pini ke pon vet si than ponchotpo, amat kadokave aphan ta kardom.